Felizmente Tribunál Rekursu anunsia ona rezultadu finál ba eleisaun parlamentár tinan 2023 iha Tribunál Rekursu Caicoli, Dili. Ba jornalista sira, segunda-feira, loron 5 fulan Juñu tinan 2023, iha Tribunál Rekursu Caicoli, Dili. Tuirmai akompaña konferénsia imprensa husi Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, iha Tribunál Rekursu Dili. Prezidente Tribunál Rekursu hanesan tuirmai. Iha eleisaun 21 de maio de 2023, totál eleitores rejistados, 890.145. Totál eleitores ne'ebé ke partisipa, 605.693, 79,29%. Totál votus válidos expressos, 692.521, 98,13%. Totál boletins abandonados, 26. Votos em branco, 2.698, 0,33. Votos nulos, 10.387, 1,47%. Votos rejeitados, 61, 0,1%. Votus ne'ebé ke hetan husi partidus konkorrente sira mak hanesan tuirmai. Partidu Dezenvolvimentu Nasionál, PDN, 597, 0,1%. Partidu Libertasaun Povu AIDEBA, 3.272, 0,5%. Partidu Libertasaun Populár, 40.720, 5,9%. Partidu Demokrátiku, 64.517, 9,3%. Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Leste, 52.031, 7,5%. Partidu Os Verdes de Timor, 25.106, 3,6%. Partidu Demokrátiku Timorense, 1.256, 0,2%. Partidu Unidade e Dezenvolvimentu Demokrátiku, 21.647, 3,1%. Partidu Republikanu, 1.558, 0,2%. Partidu Unidade Nasionál Demokrátika da Rezisténsia Timorense, 1.023, 0,1%. Frente Revolusionária do Timor-Leste Independente, 178.338, 25,8%. Kongresu Nasionál da Rekonstrusaun Timorense, 288.289, 41,6%. Sentru Asaun Demokrata Timorense, 3.170, 0,5%. Movimentu de Libertasaun Populár, MOVER, 642, 0,1%. Partidu Sosialista Timor, 2.415, 0,3%. Partidu Demokrata Kristaun, 1.262, 0,2%. Asosiasaun Populár Monarkia Timorense, 6.678, 1%. Mandatus ne'ebé ke hetan husi partidus konkorrente ne'ebé ke liu husi 4% ba votus válidus. Maka partidu CNRT, Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, 31 mandatus. Frente Revolusaun de Timor-Leste Independente, FRETILIN, 19 mandatus. Partidu Demokrátiku, PD, seis mandatus. Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor, KHUNTO, cinco mandatus. Partidu Libertasaun Populár, PLP, quatro mandatus, totál 65. Husi mandatu sira maka iha, deputadu sira maka eleitus, tuir lista kandidatura maka hanesan tuirmai. Mas ohin nian ona, CNRT 41,6%, deputadu sira maka eleitu maka hanesan. Primeiru, Kay Rala Xanana Gusmão, Francisco Carvalho Blay, Maria Teresina da Silva Viegas, Duarte Nunes, Adérito da Costa, Maria Fernanda Lay, José Virgílio Rodrigues Pereira, Luís Ximenes Caldeira, Maria Rosa da Câmara Bissoi, Domingos Lopes Lemos, Marcos Xavier, Benedita Moniz Magno, Oscar de Araújo, Firmino Taiki, Veneranda E. M. Lemos Martins, Domingos D. C. dos Santos, Rogério Araújo Mendonça, Virgínia Anabelo, Gabriel Soares, Saúl Salvador H. J. Amaral, Maria Goromali Barreto, Patrocínio Fernandes dos Reis, Virgílio Pereira, Cedelizia Faria dos Santos, Francisco da Costa Iculai, Albino da Silva, Carmida Carlota, Ricardo Baptista, Anacleto Freitas, Aliança da Conceição Araújo, Mateus da Cruz de Carvalho. Partidu Frente Revolucionário do Timor-Leste Independente, FRETILIN, deputadus maka eleitu, 19, maka hanesan tuirmai. Mari Bin Amuri Alkatiri, Francisco Guterres Lú-Olo, Maria Angélica Rangel, Tito da Costa Cristóvão, Aniceto Domingos Guterres Lopes, Lídia Norberta dos Santos Martins, Antoninho Bianco, David Dias Ximenes, Helena Martins Belo, Joaquim dos Santos, António Muniz Kalau, Maria Anabela Sábio, Nurima Ribeiro Alkatiri, José da Cruz, Cristina Yuri Rebelo dos S. Costa, Abílio Quintão Pinto, Florentino Ximenes da Costa Sinarai, Mariquita Soares, Oscar Lima. Partidu Demokrátiku, deputadu neen maka eleitu maka hanesan tuirmai. Mariano Assanami Sabino Lopes, António da Conceição, Maria Teresa da Silva Gusmão, Alexandrino Afonso Nunes, Júlio do Carmo, Sansa Margarida Tilma. Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, deputadu lima mak eleitu hanesan tuirmai. Armanda Berta. Partisipa iha konferénsia imprensa kona-ba anunsia rezultadu finál eleisaun parlamentár ne'e mak Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, Diretór Jerál STAE, inklui mós reprezentante husi partidu sira balu. Reportajen Sabina Sansa, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.